Bakabilir miyim abi telefonla? Telefonumun markası bu. Türkiye'de bulunmuyor. İlk defa gördüm ben bu markayı. 2023 model. Sıfır garantili kala. Orijinal. Nereden aldın abi? Antalya'da. Burada bu telefon yok. Ne kadar aldın? 3,5 milyara. Oo. Baya pahalıymış ha. Şimdiki bak geçen sordum Antalya'da milyona kadar dediler. Bir 10.000 var. 22 bin lira. Üf. Bilal abi çok pahalı olmuş. Ben bir tane iPhone 13 Pro Max bir bayan aldım orada. Kendi onun parasıyla. Bayan Senin oturdu paranı ağladı. almıyor. Bak bayan oturdu ağladı. Niye? 48 milyar.